Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alladzi amaruna bi talabil ilmi wal ma'rifah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi ajmain, amma ba'du. Hadirin kiram para komunitas Cangkir, alhamdulillahirabbil alamin. Malam iki kula jenengan saged mulai malih nderekaken ngaos kitab Bidayatul Hidayah, kitab permulaan hidayah. Mugi-mugi oleh golek mungkin dadosaken manfaat ing dalam dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ing dalam pengaosan ingkang kepengker ing wulan kemarin ya, niku diterangaken bahwa macam-macamnya wong golek ilmu ku ada 3 macam. Siji, wong sing golek ilmu niku wong sing selamat. Lah wong sing golek ilmu sing selamat iku napa? Golek ilmu digawe bekal ngene akhirat. Golek ilmu kanggo bekal untuk akhirat iku selamat. Jadi golek ilmu ini kan di dalam ilmu napa? Islam, amalia Islam ada 3 amalia. Siji amalia Islam, nomor kali amalia iman, nomor 3 amalia ihsan. Iku amalia wong muslim. Nek kula jenengan sudah masuk Islam niku tuh patokan 3 amal niki. Islam, iman, ihsan. Nah, setiap amalia Islam yang 3 ini punya ilmu fan-fane dhewe-dhewe. Nek kula jenengan ket awalul muslimin, awale Islam niku kudu ngelakoni rukuni Islam. Niku amalia Islam ini disebut amalia syariat. Ilmu-ilmu syariat. Nah, ilmu syariat itu pertama niku adalah nggih rukun Islam itu napa? Syahadat, sholat, poso, zakat, ibadah haji. Itu syariat rukun Islam. Dan Islam ini diatur di dalam ilmu-ilmu fikih. Syariat itu ilmu fikih, itu ilmu zahir. Syahadat ke syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad rasulullah. Niku siji. Sing nomor kali niku adalah sholat. Ya, sholat niku adalah ilmu fikih. Maka caranya sholat sing sae ya napa? Kudu mempelajari ilmu-ilmu fikih. Nah, sebelum sholat itu ada syarat sholat. Syarat sholat diantara ini nggih duwe suci, wudu. Lah wudu ya napa? Diatur nduk fikih. Rukune wudu niku nek won wudu, nah bahas sholat itu ada rukun-rukunnya. Lah ilmu-ilmu sholat, wudu atau amalia amal pekerjaan itu ilmu fikih syariat yang kelihatan mata itu dohir. Maka ilmu amalia Islam itu diatur di dalam ilmu fikih, ilmu syariat. Syariat itu bahasa Indonesia itu aturan-aturan. Sholat itu ada aturannya. Lah aturannya sholat itu diatur dalam ilmu fikih itu, ilmu fikih. Maka sholat itu ada rukunnya itu 17. Ini fikih diambil dari mana? Ilmu fikih itu dari hadis. Nah, hadis itu diambil dari mana? Dari Al-Qur'an. Al-Qur'an niku ndak ada keterangannya. Ya opo nek Quran to nek ono keterangane bingung kaya niku. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila sholati fahsilu wujuhakum. Iku bab wudu niki ya. Lho mbasuh wajah niku kan enggak iso. Ya opo? Akhirnya ilmu hadis itu ada. Kanjeng Nabi itu ketika wuduan carane ngene. Lah Kanjeng Nabi ketika berbuat perbuatan Nabi, omongan Kanjeng Nabi, menengi Kanjeng Nabi itu hadis. Maka segala perbuatan Kanjeng Nabi, perbuatane ngomongi menengi itu namanya hadis. Lah hadis ini adalah keterangan dari Al-Qur'an. Nek ngono hadis itu adalah perbuatan Kanjeng Nabi, mboten saged Qur'an niku. Nek nglakoni salat idza qumtum ila nek awakmu nglakoni salat itu ya napa? Gak ada keterangane kan ya. Meskipun tafsir enggak ada. Wis pokoke salat. Nah salat enggak bisa enggak tahu kalau tidak diajari Kanjeng Nabi. Lah ajaran-ajaran Kanjeng Nabi itu nglakoni salat ngene. Iku dirangkum nang ilmu fikih. Ilmu fikih, ilmu yang kelihatan mata atau ilmu fikih.
maka adalah ilmu hadis itu. Maka ada Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Kutubus Sittah, Ibnu Majah, Ibnu Dawud, Nasai, imam-imam yang 9 itu. Itu Bukhari Muslim itu adalah hadis yang paling sahih, yang paling benar. Sahih itu benar. Artinya di dalam hadis-hadis itu isi kitab Sahih Bukhari itu asli perbuatan Kanjeng Nabi. Tidak ada hadis palsu. Pertama itu Bukhari, yang kedua Muslim. Imam Muslim dan Imam Bukhari. Terus Kanjeng Nabi andekan setelah Al-Qur'an yang paling betul ya hadis Imam Bukhari itu. Maka dirangkum oleh Imam Bukhari. Perbuatan Kanjeng Nabi sing ngene dirangkum, ditulis. Lah, sakti nih, boten sakti nih. Karomah Imam Bukhari itu tidak nulis kayak kalau jenengan direkam itu niki boten. Imam Bukhari niku nek Kanjeng Nabi napa hadis niku nduk tangane ku tulis ngeten, enggak dipen ditulis ngeten nduk tangane. Jare kanca-kanca nih wong aku nulis saya lali, awakmu gak nulis dinyai ngoten ae. Umur pinten tahun? Umur 70 tahun niku pun niku nyateti ngoten niku. Imam Bukhari itu. Lho kancane sing lah aku iki lho nyatet hadis Kanjeng Nabi lali. Bukhari awakmu iku lho. Wong aku sing nyatet lali, awakmu gak nyatet lali. Lho lama-lama itu dites adene. Lho ternyata sing nyatet niku lho lali. Dites Bukhari, Imam Bukhari apal ngoten niku. Akhirnya Imam Bukhari ku apa hadis Imam sing gak nyatet niku keramate kayak apa Imam Bukhari. Maka Imam Bukhari itu hadisnya itu kitabnya Imam Bukhari itu paling sahih. Maka kalau ada hadis muttafaq Bukhari Muslim itu sudah betul itu, muttafaqun alaih. Akhirnya kan ini ada hadis tentang fikih, hadis tentang iman, itu hadis itu. Nah, perbuatan Nabi dari lakoni ibadah syariat itu yang kelihatan itu namanya fikih. Tapi ada dahulunya Nabi yang masalah iman, akidah, itu ada kitabnya akidah sendiri. Ngoten itu cerita niku panjang ilmu itu. Gak ujung-ujungnya enten kitabe mboten. Dari semua itu muaranya di Al-Qur'an. Dulu Pak Takim awale, kenapa ada ilmu hikmah? Kok gak Al-Qur'an hadis saja? Loh, ilmu hikmah itu ya diambil dari hadis dan Al-Qur'an. Karena di hadis Al-Qur'an itu ndak ada tentang apa? Jelas seperti hikmah itu, maka dikarang kitab tasawuf. Nek Islam itu adalah syariat, maka ilmunya fikih. Di antaranya niku Safinatun Hajah sing cilik-cilik Sulam Safinah. Marung ada kitab napa fikih sunnah, Tadzhib, Fathul Muin. Dari kecil sampai besar itu. Andalane Gus Bahak niku Muin, I'anut Thalibin itu, apal itu. Yang paling rendah di dalam kitab pondok niku Fathul Qorib. Tipis ana kitab. Enggen nek Fathul Qorib hafal kelas sanawi, enggen kelas aliyah niku Fathul Wahhab. Sampai Fathul Muin untuk kantil dedek niku. Iku nyabarno mawon. Nek Fathul Qorib itu master. Napa dasar-dasar fikih. Enggen nek Fathul Muin, Fathul Qorib, Fathul Wahhab itu nyabarno bab wudu saja niku sok wudu wae bab ngene, wudu ku ngene ngeten ngoten. Njabar semakin luas semakin sampai ingin I'anut Thalibin ngoten. Sampai terus niku fikih. Niku bab apa syariat Islam. Terus yang kedua niku iman. Nek pun syariat ibadah zahire salate wis bener, posoe bener, nglakoni zakat hajine wis bener zahire. Sing kedua niku iman, akidah. Kanjeng Nabi enten mal imanu terus malaikat Jibril. Apa iman Kanjeng Nabi? Jibril dhewe. Iman itu adalah antu'mina billahi wal yaumil akhir dan seterusnya niku wa kutubi wa rusulihi niku. Iman itu adalah percaya kepada Allah, kepada kitabnya, rasulnya, qada hari akhir. Dijawab-jawab takon, dijawab-jawab dhewe ngoten lho. Ya, bab seperti ini namanya akidah, bab iman. Itu amal yang kedua iman. Kitab akidah. Maka enten tokohnya akidah niku adalah contohnya Abu Hasan Al-Asy'ari. Ada tokoh-tokohnya sendiri, fan-fannya sendiri. Kalau fikih Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali, 4 mazhab niki. Nah, kalau jenengan sholat itu aja ikut imam siapa sampean itu.
Kalau yang tidak pakai kunut itu Hanafi. Bukan karena itu Muhammadiyah, jangan itu sing barai tawuran ya itu. Nek kula jenengan ngerti kitab Imam kan ndamel kunut ya ikut Hanafi, bukan ikut Muhammadiyah. Itu sing salah kaprani akhirnya dadi tersekat-sekat itu. Kita tidak kunut itu ikut Hanafi. Imam Hanafi itu gurune Imam Syafi'i, gurune Imam Maliki. Imam Hanafi itu gurunya Imam Maliki, Imam Maliki gurune Imam Syafi'i. Lah sing kunut iku temu sapa? Imam Syafi'i. Temu sinten? Muridnya Imam Hanafi. Sama-sama betulnya. Tapi di masyarakat itu gak kunut itu Muhammadiyah. Hal itu sudah keliru, marai terkotak-kotak akhirnya. Itu kunut itu NU, itu sih keliru niku. Jenengan nek nerangkan itu jangan organisasi. Aku gak kunut itu melok Imam Hanafi gitu loh. Saya kunut ikut Imam Syafi'i. Saya bener pun salah betul ya. Karena ini guru murid ya. Ngoten loh. Ngoten, jangan organisasi. Ikut terus guru kita harus bahas itulah itu karena tidak matengi ilmu. Tidak matengi untuk masyarakat. Dikira iku sing gak kunut wong Muhammadiyah. Padahal Muhammadiyah iku ikut Imam Hanafi, gurune Imam Syafi'i. Lah nek sing kunut ya ikut muridé Imam Syafi'i. Gak apa-apa wong donga mawon. Ikut NU. Iku sing keliru niku. Iku NU iku Imam Syafi'i. Maka 4 mazhab ini Syafi'i, Hanafi, Malik. Hanafi dulu, Maliki, Syafi'i, Hambali. Hambali ini muridnya Imam Syafi'i. Jadi 4 ini nggih guru murid. Hanafi gurune Imam Maliki, Imam Maliki gurune Imam Syafi'i, Imam Syafi'i gurune Imam Hambali. Ini 4 mazhab, punya mazhab sendiri-sendiri. Tapi yang terkenal itu adalah Imam Syafi'i yang banyak. Kalau di Indonesia ini Imam Syafi'i yang banyak. Malaysia Imam Syafi'i. Kalau di Arab Saudi niku banyak Imam Maliki dan Hambali. Ngoten. Maka kalau jenengan ibadah haji di sana jangan ikut Imam Syafi'i. Sampai nek ikut Imam Syafi'i nglakoni tawaf ke jemaah wong wedok batal nggih. Kita harus pindah mazhab. Ikut sinten nggih Maliki atau Hambali. Karena kalau kita ikut jemaah wong wedok enggak batal. Ngoten, itu ilmu, ngoten. Harus pindah mazhab. Caranya seperti itu ilmu ya. Lah Imam Syafi'i nek salate Imam Syafi'i wudune ya Imam Syafi'i. Ngoten, tapi satu kesatuan. Jadi fikih itu ada 4 tokoh ini yang terkenal. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Kalau dalam kitab akidah yakni Abu Hasan al-Asy'ari, Abu Hasan al-Asy'ari dan Abu Mansur al-Maturidi dalam kitab akidah. Akidah itu tentang yaitu tadi rukun iman, percaya kepada Allah, qada qadar, malaikat, kitab-kitab, hari akhir. Niku iman. Iman niku urusane ati. Terus amali yang ketiga yakni ihsan. Yani tasawuf ini. Setelah kula jenengan syariat ibadah zahire diatur fikih, atine diatur akidah, rahasia hati diatur oleh ihsan, ilmu tasawuf. Nah, ilmu tasawuf itu contohnya nggih ilmu hikam itu yang hari Selasa itu. Dan ini ilmu bidayatul hidayah ini kita fikih. Fikih ini Imam Ghazali. Ada tasawuf. Ini permulaan untuk mencari hidayah kitab ini. Sapa sing iso nglakoni semua ini akan hidayah, nur hidayah itu masuk. Nek hidayah sudah masuk, nurul Islam, nurul iman. Akhirnya jarene nek niki dilakoni kabeh dadi wali. Ngoten biyen kula cekat mondok iku. Niki boleh ngatur-ngatur urusan syariat dan hati. Ngoten. Nah, ilmu tasawuf itu adalah yang ihsan tadi. Contohnya nggih napa kitab hikam, kitab Ihya itu. Dan tokohnya tasawuf itu adalah Imam Al-Ghazali. Khuzatul Islam, ilmu tasawuf Imam Ghazali. Dan ini karangannya kitab Imam Ghazali. Dan jadi 3 amal yang ini Islam, iman, ihsan, satu kesatuan. Nek Islam itu adalah zahire, nek iman itu hati, nek ihsan itu rahasia hati. Nah, contohnya diterapkan semuanya, gak oleh satu. Oh, aku syariat gak ngelakoni tasawuf kurang saing kan. Contohnya nek sholat itu aku sholat
secara fikih, secara ilmu syariat rukune bener iku sah. Tapi mungguni ilmu hakikat ulama hakikat, salat sing pikirane hatinya itu gak iling ambek Gusti Allah nilainya nol. Nilainya nol. Itu gunane ilmu tasawuf. Sampean belajar syariat saja, rukun-rukunnya itu terpenuhi 17 rukun itu nggih. Napa takbir, niat, takbiratul ihram, sujud, pokoknya 17 itu terpenuhi, itu sah berdasarkan fikih nih. Tapi ati pikiran sing lali ambek Gusti Allah ketika sholat munggu ilmu tasawuf itu nilainya nol. Bagaimana sholat sing koyok ngoten niku nilai nol diandal mlebu surga? Ya gak mlebu surga. Maka Kanjeng Nabi kan dawuh bahwasanya amal-amal itu tidak akan memasukkan surga. Begitu juga jenengan Nabi, begitu juga saya. Tapi amal-amal itu adalah ngabdi nang Gusti Allah. Ya apa mesti amal wae. Engko kok ilmu surga itu bukan karena kula jenengan salat yang gethu, bukan posoe, tapi ku rahmate Gusti Allah. Niku tasawuf. Ngoten. Jadi ketiganya itu dipelajari. Jadi kita hari ini adalah fikih, nek selesai ikut tasawuf klub ya jane. Ngoten. Tapi wong nek selesai sak tontok iki ya wis tasawuf gak fikih-fikihan mbo kalau ngoten. Mbo ya apa niku. Ngoten. Makanya itu ndak tinggi ya. Kalau jenengan golek ilmu itu adalah bekal nang akhirat. Gak sekedar ngopi, krutu ngoten. Tapi timbang gak ngaji aduk yang ngumpul lah ngoten Pak ngene ya. Timbang ngoten. Ya bener Pak Nas wau. Wis pokok dijak kabeh ngono. Ngoten. Kalau dhewe kode-kode iki kok gak karu-karuan iki. Akhire nggih ngoten niku. Ya ngoten niku lah ngoten. Niku lah sing meneng ae, lurahe sing goyang-guyu. Ngoten. Iku jenenge ngomong. Nggih ya, iki ngomong. Takon tukaran jauh wis dari ngono. Iku aja direkam lho, aja di-share iku dadine nggih. Dadi perkara iki nggih. Dadi perkara Pak Iman perkara. Yen tanya jawab dadine ana sing trungoso kesender tidak karu-karuan. Padahal itu enggak niat gak niku. Itu kejadian yang betul-betul gak karu-karuan dan kula dhewe ngguyu ae. Karena itu memang disengaja mbek Gusti Allah. Ngoten, disengaja mbek Gusti Allah bukan saya ngoten. Karena mulai jalan itu sudah Gusti Allah yang ngoten. Gusti Allah ngene ya ngoten. Dan itu sudah disengaja bukan saya ngoten. Ini jangan di-share nggih. Enggak di-share pokoknya di-share barai salah paham mungkin. Salah ngoten. Ilmu itu ngoten. Jadi salah. Kalau sing diwara sinten Cak Kalam. Ya lho tutuku Cak Kalam iku gede-gede kok batukaran ya wis lurayong guyu tok areng ngoten. Nah itu ngoten. Jadi niat kula jenengan golek ilmu itu adalah bekal untuk akhirat. Selain itu membahayakan. Pokoknya golek ilmu itu bekal untuk di akhirat. Ada 3 amaliat tadi ya. Islam, iman, ihsan. Itu semuanya harus dipelajari, dirasakno. Niki adalah pembukaan. Dereng mulai wae pembukaan. Al-Fatihah. Auzubillahi